Tere päevast ja tere tulemast vaatama järjekordset vestlussaadet sarjast Euroopa jutud. Mina olen edasi kaasautor Ivan Lavrentjev ja minu vestluspartneriks on täna Euroopa Parlamendi saadik Urmas Paet. Tere Urmas! Tervist! No Urmas Paet ilmselt ei vaja pikka tutvustamist Eesti vaatajatele, aga ikkagi mainime sellese huvitava ajaloolise fakti, et tegemist on iseseisvas Eestis kõige kauem välisministri ametit pidanud inimesega. No, Urmas vaikib. Vaikimine on nõusolek, ilmselt see peab paika. Siit ka esimene küsimus, et sa juba mitu aastat välisminister ei ole, oled Euroopa Parlamendi liige, aga ikka tegeled välispoliitika teemadega peamiselt. Et mis sind välispoliitika juures paelub? No, minu meelest on kõik need ülemaailmsed protsessid ühed kõige olulisemad asjad, mis mõjutavad ka elu Eestis. Et kõik on kõigega seotud ja nii et seetõttu on mind kogu aeg huvitanud suured olulised ühiskondlikud protsessid ja noh, tänapäeval paraku on nii, et minu meelest ikkagi väga suur osa sellest, kuidas läheb meil siin Eestis, kuidas meil tulevikus hakkab minema, sõltub ka sellest, mis toimub meie ümber, mis toimub kogu maailmas, kui hästi me seda mõistame ja kui hästi me suudame seda heas mõttes enda jaoks ka ära kasutada. No ikkagi niivõrd kogenud inimesele, kas saab üldse olla huvitav seal parlamendis istuda ja pikki debatte pidada? No ega see istumine ei ole see põhitegevus, eks ole, et noh, aegalt tuleb istuda ka koosolekutel ja aruteludel, aga eks selle huvitavusega on nii ja naa, et nagu elus ikka, mõnikord on huvitav ja mõnikord mitte nii väga, et paraku see viimane aeg, kui kogu maailm, seal kas Euroopa oli hädas ja on hädas COVID-i temaatikaga ja ka parlamendis oli paljuski selline virtuaaltöö, ehk koosolekud toimusid suuresti arvuti kaudu, et see mulle jah, nagu väga ei sobi, et mulle meeldib rohkem nagu päriselt inimestega suhelda vahetult. Aga jah, et kuna minu töö peamiselt on seal seotud tööga väliskomissionis, ma olen ka väliskomissioni aseesimees, et siis on nagu ka mulle isiklikult päris huvitav näha ka lähedalt neid protsesse, näha neid inimesi ka erinevatest riikidest, mitte ainult Euroopast, kes kõik võimalik maailmaprotsesse mõjutavad ja nendes osalevad ja noh, selle kaudu siis üritada aidata kaasa ka sellele, et Euroopal ja Eestil ka parem oleks. Nii et no, ikka on huvitav. Ja. No sinu kõrval on meil mitte Euroopa parlamendi saadikud ja kõigi nendega tulevad vestlussaadet selle tsükli selle sarja raames, aga kaks sinu kolleegi on ka endised välisministerid ja üks on endine peaminister ja no võib öelda, et kaitseväe juhataja on ju ka mingil määral diplomaadi ja tavalise pädevusega ka väga hästi kursis. Et kas selline valik kaadripoliitika, mida Eesti vale on teinud, kui teid Euroopasse saatnud, kas see kuidagi tugevdab seda, kui hästi on Eesti häält kuulda nendes debattides? No, lühike vastus on, et jah. Et kuna, nagu sa nimetasid, paljudel Eesti esindajatel Euroopa parlamendis on ka väga hea selline rahvusvahelise suhtlemise kogemus ja noh, mis see Euroopa parlament muud on, see on otsene rahvusvaheline suhtlemine, sa pead seal suhtlema inimestega kõigist teistest liikmesriikidest, väga erinevatest poliitilistest gruppidest Euroopas, nii et muidugi, et mida kogenumad inimesed seal on, noh, seda parem on, nii et kui vaadata ka aegalt antakse selliseid, noh, võib-olla natuke vaieldavaid, aga ikkagi mingit pingeridu tehakse, et kas näiteks ühe või teise riigi saadikud, et oma siis mõjukuselt või hakkama saamiselt, kus nad on, et noh, kui vaadata, et Eestist saadikute absoluutarv on seal kuskil umbes tagant teine, eks ole, või tagant kolmas, et noh, siis selles üle oma varju hüppamise pingereas on Eesti ikkagi olulisel määral eespool. Ja see ongi võimalik tänu sellele, et noh, seitse nagu meid seal on, eks ole, saadikutena, et me teame, mida me siis teeme ja meil on ka mingi kogemus, sest noh, kui vaadata üldiselt laiemalt, siis päris palju muidugi on ka Euroopa parlamendis saadikuid teistest riikidest, kellele noh, meile siin Eestis võib tunduda see üllatusena, aga üldse siis Euroopa parlamendis olemine on üldse esimene nähtav poliitiline ametikoht üldse, sest paljudes riikides on valimistel nii-öelda suletud nimekirjad, kus inimesed valivad ainult konkreetset erakonda ja see, kes siis satub sinna parlamenti, see tegelikult sõltub täiesti ainult sellest erakonnast. Ehk ei hääletata nagu Eestis konkreetsete inimeste poolt,
vaid erakondi ja seetõttu noh, paljudes kohtades Euroopas nähakse siis Euroopa parlamenti ka kohana, kuhu siis saata täiesti ilma igasuguse poliitilise või väga vähese poliitilise kogemusega inimesi. Nii et selles mõttes see varieerub seal seinas seina. Tõepoolest parlamendis on endisi presidente, peaministreid, välisministreid, aga samas on ka väga suur hulk inimesi, kellele see üldse on alles nende poliitilise karjääri algus. No sinu kolleeg või kuna sa oled ju komisjoni aseesimees, võiks öelda üks alluvaid on suisa härra Berlusconi. Esiklikult, nii et... Alluvaid muidugi ei ole, et see parlament nii ei toimi, et sul on seal mingid alluvad. Aga jah, väliskomisjon selles mõttes on päris kirev seltskond on seal, et seal ongi kogunenud ka mitmed endisi presidente ja peaministrid. Seal on näiteks Rumeenia endine president Basescu ja Berlusconi Itaaliast ja on endine Bulgaaria peaminister ja noh, kui hakata meenutama Poola endine välisminister, nii et selliseid inimesi, kes on... rahvusvahelises suhtlemises tõsise kogemusega oma enda riigist, neid on seal päris palju. Ja. Ja millega te siis komisjonis tegelete täpsemalt? Noh, me tegeleme sellega, et ühelt poolt me nii-öelda hoiame silma peal täitevvõimul, nagu see ikka on parlamendi ja täitevvõimu vahelises koostöös, ehk siis Euroopa Liidu välisteenistusel peamiselt. Regulaarselt see välisteenistus siis käib erinevatel teemadel parlamendi ees nii-öelda aru andmas ühel või teisel teemal, ülevaateid andmas. Noh, lisaks parlamendi väliskomisjon muidugi siis ka oma resolutsioonide kaudu, ehk parlamendi siis otsuste kaudu väljendab oma hoiakud ja seisukohti erinevates välispoliitilistes ja rahvusvahelistes ja ka väärtusküsimustes. Et on nii mõnigi teema olnud, kus ütleme parlament ja parlamendi hoiak on olnud samm või isegi rohkem ees näiteks Euroopa Komisjoni või Euroopa välisteenistuse suunast või hoiakust mingisuguse probleemi osas, nii et kui tihti on ka 27 liikmesriigi vahel mingites eriti tundlikes välispoliitilistes küsimustes, noh, keeruline ja aega võttev kokku leppida, et siis siin nagu parlamendis on neid otsuseid tihti teha lihtsam ja samas need parlamendi tahe ja parlamendi otsused, noh, võib-olla aitavad kaasa ka sellele, et lõpuks siis Euroopa Nõukogu ja Euroopa Komisjon tulevad järgi nendes asjades. Noh, siin on üks minu lemmik teema on Arktika näiteks, kus selleks, et Arktika teemadel rohkem survestada ka Euroopat, Euroopa Liitu aktiivsem olema, noh, lõin ma parlamendis näiteks Arktika sõprusrühma, kus me siis nagu pidevalt survestame heas mõttes välisteenistust ja komisjoni Arktika teemadel olema oluliselt aktiivsem. Noh, mul on hea meel, et see on minu meelest meil nüüd ka õnnestunud, värskelt tuli välja ka Euroopa Komisjoni siis selline Arktika strateegia. Ja noh, neid teemasid on veel ka meile siin olulisi tundlikke teemasid, on ta siis Valkevene teema, Ukraina, Venemaaga seonduvad asjad, kus on päris tihti, kus jah, parlament ongi kiirem ja ka nii-öelda põhimõtete ja suuna näitamise koha pealt kui noh, näiteks Euroopa Komisjon või ka Euroopa Nõukogu. Nii, osaliselt see jutt, mida paljud ajavad, et Euroopa bürokraatia masin on selline aeglane ja kõik on aega nõudav, et see ei pea alati paika. Noh, see sõltub, mida vaadata, eks ole, et parlament suudab, kui on väga vaja, suudab tegelikult üllatavalt kiiresti reageerida. Selles mõttes, et arvestades, kui suur ta on, eks ole, üle 700 inimese, kõigist liikmesriikidest, kõigist olulistest poliitilistest gruppidest, et kui on vaja, siis parlament ka välispoliitika asjadest tegelikult suudab päris ruttu nii-öelda oma seisukoha või otsuse teha. Ütleme, see välispoliitilise kokkuleppimise aega võtmus enne kõike või aega võtmine tuleb enne kõike Euroopa Nõukogust, kus on vaja 27 riigi vahel saavutada, eks ole, üksmeel, sest noh, kõik välispoliitilised otsused ju Euroopa Liidus tehakse konsensus alusel. Ja siit on tulnud ka need probleemid, et noh, mäletatavasti näiteks, kui Euroopa Liit põhimõtteliselt jõudis seisukohale, et Lukashenko nii-öelda varastas viimased Valgevene presidendi valimised ja surus siis ja jätkuvalt surub alla opositsiooni, et siis noh, näiteks esimeste sanktsioonide kehtestamine ikkagi võttis lubamatult kaua aega, mitu kuud võttis see aega, kuigi noh, justkui oli pilt kõigile selge. Aga aega ta võttis sellepärast, et seal oli paar liikmesriiki, kes otsustasid hakata mängima selle looga, et omale mingisugusel muul teemal öelda midagi välja pressida enne, kui anda siis nõusolek nende sanktsioonide kehtestamiseks. Nii et jah, et selle 27 vahel ei ole alati väga lihtne üksmeelt leida või väga kiiresti. Samas ega midagi paremat ka ei ole. Kui sa ikkagi tahad, et Euroopa Liit lõpuks toimiks ühtsena ka välis- ja julgeolekupoliitikas, noh, siis muud ei olegi, kui tuleb ka seesmiselt läbi rääkida nii kaua, kuni see otsus sünnib. No, Valgevene teemadeni jõuame veel. See on kindlasti üks oluline blok meie tänases vestlussaates paraku. Aga
Kuivõrd vaba Euroopa Parlamendi liige on oma mandaadis oma seisukohtade kujundamises või ta peab ikkagi peegeldama teatud määral oma koduriiki seisukohti või näiteks koduerakonna seisukohti? Ma arvan, et siin on olukorrad erinevad. Et muidugi mingisugust selget reeglit ju selles kohas, selles suhtes ei ole. Et noh, ega siis, kui enne oli juttu, kes on kelle ülemus Euroopa Parlamendis, siis noh, nende inimeste puhul, kus on nii-öelda otsevalimised, noh, nagu Eesti puhul selles mõttes, et inimene läheb ja valib konkreetset kandidaati. Noh, mina tunnen, et minu ainuke ülemus on Eesti inimesed, eks ole, on Eesti ühiskond, sest nemad on mu sinna valinud ja noh, nende ees ma olen nii-öelda aruande kohustuslik. Et rohkem ma ei näe, et mul oleks erilisi ülemusi. Noh, see võib olla teissugune näiteks saadikute puhul, kes on saanud parlamenti ainult selle pärast, eks ole, et ta on oma kinnises nimekirjas, partei on ta pannud sellele positsioonile, et ta noh, igal juhul saab sisse, kui see partei saab piisavalt hääli. Noh, siis on selge, et võib-olla tema see esimene nii-öelda tunnetus on siis tema nii-öelda oma see partei, et muu ei ole nii olu. Need olukorrad võivad olla väga erinevad, aga üldiselt noh, ideaal muidugi olekski see, et kuna Euroopa Parlament on ju Euroopa Liidu institutsioonidest ainuke, mida inimesed valivad tegelikult otse, noh, siis see ülemus või kellele aru anda ongi siis Euroopa riikide kodanikud, kes on meid sinna valinud. Võime siis tänast vestlus ka nii viisi iseloomustada, et sina kohtud näiteks oma ülemuse esindajaga. Eks? Absoluutselt, jah. Et selles mõttes iga avalik esinemine on ikkagi aruanne valijatele. Nii on. Selge pilt. Aga kui palju sa näiteks pead nõu, no me mainisime, et sa oled pikalt olnud välisminister, et ilmselgelt on jäänud hästi palju kontakte meie diplomaatide ja välisministeriumi ametnikega. Kui palju sa näiteks oma igapäevases töös nendega suhtled, infot vahetad? No ikka suhtlen, no põhimõtteliselt kogu aeg, et noh, ma selles mõttes ei saa ikkagi ju päris nagu ära unustada oma ka varasemat kogemust seda sama peaaegu 10 aastat välisministrina ja välisministeeriumis, et kui näiteks ma teen muudatusettepanekud mingisugustele eelnõudele seal Euroopa Parlamendis või siis ma ise olen kuskil mõne eelnõu nii-öelda raportöör või selle autor või kaasautor, et noh, siis selleks, et see tekst oleks võimalikult adekvaatne, noh, siis on aegajalt hea ikkagi mõningaid asju võib-olla siis ka Eesti Prisma kaudu nii-öelda üle kontrollida, kas siis meie siis kolleegide kaudu Eesti välisministeriumist näiteks mingisugust asjad osas või ka teine pool on see, et noh, küsida, et kui on mingisugune teema, mis tundub, et võiks Eestit ka kuidagi eriliselt huvitada, noh, küsida, kas äkki, vaadake, et siin on see algne tekst, me saame seda muuta, täiendada, kas sinna on mingisuguseid mõtteid, et noh, ka see koostöö. Nii et selles mõttes nagu roll ongi kahetine, et ühelt poolt, eks ole, tuleb silmas pidada seda, et Euroopa kui terviku huvid oleksid kaitstud kõigi nende otsuste tekstide käitumisega, mida Euroopa Parlament teeb, aga noh, teisalt selle sees jälle ka veel omakorda ikkagi see Eesti Prisma on ju täiesti olemas. No me mainisime algul, kuivõrd esinduslik rida tegelasi Eesti poolt on Euroopa Parlamendi saadetud välispoliitika kogemusega. Kas mingil määral ei ole kaotus siis Eestile, et olete kusagil seal Brüsseli ja Strasburgi vahel, mitte ei ole siin Tallinnas tööd tegemas? No, minul on seda ju raske hinnata. Mina selles mõttes muidugi ei näe seda tegelikult kaotusena, et kuna noh, kõik ongi nii väga rahvusvaheline, eks ole, eriti kui me räägime välispoliitikast ja rahvusvahelistest suhetest. Ma arvan, et Eestile on igal juhul ju kasulik ka see, et Eestit tegelikult ju esindavad inimesed, kes seda valdkonda tunnevad ka siis nendes samades kõik võimalikes rahvusvahelistes kogudes ja institutsioonides. Ja noh, selles mõttes mina enda jaoks pole kunagi tõmmanud nii-öelda joont vahele või ust vahele, et nüüd on Euroopa Liidu kui sellise asi ja siis mingi Eesti asi on kuidagi eraldi. Et noh, tegelikult on nad ju ikkagi koos. Et väga selge, et mida paremini Euroopal tervikuna läheb, eks ole ka rahvusvahelises elus, seda paremini läheb Eestil ka. Et need asjad on oma vahel üheselt seotud. Et ma arvan, et see teatud mõttes on hoopis nagu Eesti tugevus, et meil on inimesi erinevates, eks ole, kohtades üle maailma, kellel on varasem kogemus ka välispoliitikast, kes teavad, kuidas nii-öelda mooskommi sisse saab ja kasutavad seda. Ja noh, see on nüüd natukene ka ütleme siis Eesti enda valitsejate tarkus, ehk Eesti valitsuse, Eesti ametkondade tarkus, kui palju nad siis seda kogemust ise nii-öelda omal initsiatiivil tahaksid ära kasutada. Ma oma vahel öeldes, eks ole, võiksin öelda, et seda võiks muidugi rohkem olla. Selge pilt, seda paneme kirja. Aga kui me nüüd mõtleme sellele, et Eestis peetakse ju välisministri positsiooni võrdlemisi oluliseks, et praegu, kui me seda saadet salvestame, siis mitu nädalat on käinud selline jutu, et võib-olla
üks minister võetakse maha ja tema erakond paneb siis teise ministri asemele. Ning tundub, et pigem lähtetakse selle ühe või teise poliitiku kaalust, mitte niivõrd mingitest konkreetsetest valdkonna pädevustest. Kas see on adekvaatne? No, see on parlamentaarne demokraatia on selle nimi. Et ma arvan, et no, tegelikult muidugi on täiesti normaalne, et parlamentaarses demokraatlikus riigis valitsuse liikmed, kõik valitsuse liikmed on selles mõttes läbinud avalikkuse sõela. Ehk nad on osalenud valimistel, parlamendivalimistel, nad on ja saanud valituks. See oleks nagu ideaalne mudel. Ja veel parem selle juures on see, kui tal on siis ka selle valdkonna päris hea pädevus, mida ta siis ministrina näiteks juhtima läheb. Et kui need kaks tingimust on täidetud, siis ma arvan, et on nagu päris hästi. Et noh, muidugi maailm pole ideaalne koht ja me näeme ka Eestis, eks ole, teistsuguseid näiteid, kus ka valitsuses on aegade jooksul olnud kogu aeg inimesi, kes tegelikult ei ole kunagi valimistel osalenud, vaid on toodud, eks ole, kuskilt kõrvalt, kas siis oma justkui valdkonnast või mujalt. Aga noh, me peame ka aru saama, et minister, ka välisminister, ei ole ainult nii-öelda välisminister, vaid ta ühtlasi on ka valitsuse liige. See tähendab seda, et isegi kui ta on oma valdkonnas, ehk näiteks välispoliitikas selline hea spetsialist, siis sellest tegelikult ministriks olekuks ei piisa. Et hea minister on ka siis, kui ta suudab seda oma valdkonda suhestada teiste valdkondadega, teiste ministritega ja ühiskonnaga ka, eks ole. Et noh, ka Eestisuguses riigis on väga keeruline ajada ükskõik millist välispoliitilist asja, kui ühiskond sind vähemalt ei mõista. Noh, ühiskond peab sind mõistma ja veel parem kui toetama. Aga selleks, et see oleks võimalik, noh, inimesed peavad teadma. Inimesed peavad saama vastuseid, miks küsimustele ühes või teises asjas. Nii et selles osas noh, küsimusele ma niimoodi mustvalgelt ei vasta, sest sellele ei olegi võimalik vastata, aga ma vastasin nagu printsiibi järgi. Printsiibi järgi mulle meeldiks, kui ikkagi kõik Eesti valitsuse liikmed oleksid läbinud nii-öelda testi, ehk osalenud parlamendi valimistel, osutunud valituks ja noh, lisaks veel siis võiks tõesti olla tal mingi pädevus või vähemalt suur huvi selle valdkonna vastu, mida ta siis ministrina juhib. No rääksime sellest, et Euroopa parlamendi liikmed peegeldavad või viivad edasi Eesti seisukohti, aga tundub, et aegajalt on mõtet ka Euroopa seisukohti paremini Eestisse viia ja neid siin koha peal tutvustada. Kas sellele sa pühendud ka palju oma tõega? No see liiklus peab olema muidugi kahesuunaline. Et noh, selleks näiteks, et ka siin Eesti ühiskonnas ikkagi mõistetaks neid valikuid, noh, mida ka siis Euroopa Liit tervikuna teeb või teinekord ka noh, me peab tegema. Ja et jälle, et oleks selline avalikkuse toetus nendele sammudele või vähemalt mõistmine, siis muidugi see peab olema mõlema suunaline. Et ühelt poolt, eks ole minu töö Euroopa parlamendis, kus ma siis nii-öelda üritan ka Eesti lähenemisi ühes või teises aspektis edasi anda, aga noh, samamoodi selgitustöö sellest, mis seisus üldse Euroopa Liit on, mis on need valikud täna, eks ole, mis on ka need kohad, mille peale Eestis me peaksime juba ette mõtlema, mis on meie positsioon, seda tuleb kogu aeg teha. Nii et noh, praegu ka, kui me selle jutu siin lõpetame, siis ma lähen joonelt, eks ole, Nõmme eakate päevakeskusesse ja täpselt sellest asjast rääkima. Et Nõmme soliidsete kodanikega arutada asju, mis seisus on täna Euroopa Liit ja kuulata muidugi ka nende siis küsimusi. Et ka sellistest kohtumistest, ka koolides, kus ma käin päris palju, tuleb ju välja ka see, kus on nagu mulje, et noh, inimesed võib-olla kas päris hästi ei saa aru, eks ole, miks on üks või teine valik tehtud. Ja siis on see võimalus seda selgitada ka võib-olla laiemalt, ka omal initsiatiivil tõstatada mingid asju, kus on tunnetus, et noh, ühiskond võib-olla päris ei mõista ühte või teist arengut. Mured või kitses kohad, mida need inimesed Eestist sellestel kohtumistel tõstavad, mis need sinult küsivad? No see paljuski sõltub sellest, mis tegelikult nagu hetkel kuum on, millest ajakirjandus palju räägib. Et noh, ma kujutan ette, et täna, kui ma lähen, siis kindlasti on palju juttu sellest samast olukorrast. Täpsustame, et saateme salvestame 12. novembril. Just nimelt, ja ma ei tea, millal te selle üles panete, aga täna 12. novembril, noh, ma pakun, et paljuski küsitakse selle sama Valgevene Poola piiril toimuva kohta, eks ole. Noh, alati see sama migratsiooniteema on ju aastaid olnud asi, mida inimesed küsivad, kuna siin on ka sisepoliitiliselt selles osas olnud ju vastasseisu. Nii et see paljuski jah ikkagi sõltub sellest, mis tegelikult hetkel noh, päevakorras nii-öelda on või mida inimesed on kuskilt kuulnud või ajakirjandusest lugenud, näinud ja siis noh, selle kohta küsitakse siis kas täpsustavaid asju või suisa põhimõttelisi asju. Ja noh, midagi ei ole teha aegalt ka selles Eesti siseses poliitilises dispuudis on lendu läinud mingid müüte või suisa valesid, noh, mida siis tuleb rahulikult seletada, et miks see tegelikult nii ei ole, mis justkui on kellelegi kuskil kõrvu jäänud. No tahes tahtmata ikka meie jutt läheb sinna kusagile Valgevene ja Poola piiri lähedale.
et peame seda teemat puudutama. Mis pilguga sa neid uudiseid, mis sealt laekuvad, neid infokilde vaatad? No väga kurva pilguga, kurva seetõttu, et on jälle, eks ole, tuhandeid inimesi, kes tegelikult selle manipulatsiooni tõttu ise otseselt kannatavad. Ma pean siis silmas neid inimesi, kes on Lukashenko diktatuuri poolt, eks ole, ära petetud ja sinna Valgevene metsadesse nii-öelda kohale aetud, toodud tuhandete kilomeetrite kauguselt ja kes siis täna seal reaalselt nii-öelda külmetavad ja kannatavad. Et see on nagu lihtsalt inimlikult kurb. Ja noh, teine on muidugi see, et noh, see on taaskord näide, kuidas läänemaailma liidrid ja autoritaarsete režiimide liidrid mõtlevad totaalselt erinevalt moodi. Et noh, nagu oli 2014, ma arvan, et peaaegu ükski Lääne-Euroopa riigi liider ei tulnud selle peale, et 21. sajandil Venema lihtsalt võib minna ja võtta jõuga ära tükki oma naaberriigist. See tundus noh, niivõrd väljaspool, ütleme sellist tavapärast mõtlemist, et selle peale nagu lihtsalt ei tuldud, et see võibki olla tõsi. Ja noh, samamoodi praegu, eks ole, et kus lihtsalt selleks, et avaldada survet, maksta kätte või ma ei tea, üritada ajada Euroopa riiki oma vahel tülli, on siis üks diktaator ühe teise autoritaarse suurriigi toel, nii-öelda valmis lihtsalt lennutama tuhandeid inimesi tuhandete kilomeetrite kauguselt kohale, et neid siis nii-öelda metsa ja sohu suruda, et nad siis sealt läheksid tekitama segadust nii-öelda naaberriikidele. Et noh, see on selline kontseptsioon, mille peale, noh, ma arvan jälle, eks ole, et oma ka halbades unenägudes inimesed nii-öelda demokraatlikus maailmas ei tule, aga ometi see on reaalsus. Tähendab seda, et noh, praegu tuleb muidugi ka poliitilisel tasandil ikkagi naelutada see seinakülge, on see ÜRO-s, OSCE-s, kus iganes, et see on ikkagi täiesti enne kuulmatu poliitiline manipulatsioon, kõik võimalike jälle reeglite rikkumine, et ei tekiks kuskil olukorda, et noh, see tähelepanu keskendubki ainult humanitaarolukorrale, mis on ju ka oluline, muidugi need inimesed seal metsas, külmas metsas, aga tegelikult see põhijuur, see põhiprobleem tuleb nagu tuua esile. Et kuidas on see jätkuvalt võimalik, et sul on mingi diktaator, kes lihtsalt nagu märatseb kõigi rahvusvaheliste tõekspidamiste ja reeglite vastu. Eks? No, diktaator teadu poolest oskab ka tsiviil lennukid kaapertada Valgevene kohal, kui seal on talle mitte meelt mööda olevad ajakirjanikud või aktivistid ja oskab paraku muid kohutuvaid asju teha. Ei, aga jah, ja kindlasti on veel asju agendas, mille peale jälle me ei veel ei tulegi, kuna me nii haigelt ei suuda mõelda. Eks? Ja meie aga tundub ikka jaame nende suurte ilusate sõnade juurde ja teeme uusi deklaratsiooni ja juhime tähelepanu. Kas see on ainuvõimalik tee või saame midagi praktilist ka teha? No muidugi saab teha praktilist ka, eks ole. Et noh, kas või kui me räägime sellest konkreetsest juhtumist, siis noh, paraleelselt, eks ole, tuleb teha palju asju, alates sellest, et seal samas Iraagis näiteks täna tuleks ikkagi väga massiliselt avaliku arvamuse poole pöörduda Iraagi ajakirjandus, sotsiaalmeedia, ja öelda, et kuulge, et see Valgevene diktaator valetab teile, et ei lähe Valgevene kaudu otse teed Euroopas, eks ole, et ei ole mõtet seada ennast sellesse halba olukorda, nagu need inimesed, kes on juba läinud, on seadnud. Teiseks muidugi suhelda ka nende riikidega, on see siis Iraak või mõned teised, et nad teeksid võimalikult palju takistusi nagu selliseks migratsioonipumba toimimiseks, eks ole. Noh, Iraak siin on võtnud juba ju natuke kuulda, Iraagi lennufirma lennud, mis alguses esimese hooga neid inimesi ju viisid Valgevenesse, noh, neid peatati. Nüüd on põhiline vedaja on Valgevene enda lennukompani, Belavia riiklik lennufirma. Noh, siis kolmas asi on sanktsioonid. Tuleb teha sellised sanktsioonid, mis tegelikult nagu ikkagi mõjuvad. Noh, antud juhul, kuna neid inimesi tuuakse lennukitega, tuleks üritada see tee ära lõigata, mis tähendab, et see sama Belavia, tema vastu tuleks teha tõsised sanktsioonid, näiteks, et ei tohi varu osasid müüa Valgevenele. Noh, varsti on need lennukid maa peal, kuna nad enam ei saa varu osi, kuna nad kasutavad lääne lennukeid ju, nii nagu kunagi tehti Iraaniga. Ja teised lennufirmad, noh, neile tuleb siis ikka väga selgelt öelda, see on teie valik. Kui te nii-öelda olete selle diktaatori teenistuses ja põhjustate nendele inimestele palju halba, kes siis kerge usklikult ja lennukitesse lähevad, noh, siis teile on Euroopa turg suletud. Noh, siin värskelt, eks ole, tuli uudis ka Turkish Airlinesi poolt, kes enam ei lase Süüria, Iraagi ja Jeemeni kodanike oma lennukitesse, mis lendavad Minski, nii et see toimib, sest noh, tegelikult ikkagi ükski soliidne lennufirma selle mõne tuhande reisija pärast ei pane ohtu ligipääsu Euroopa turule. Ehk Euroopa Liit peab ikkagi väga selgelt mängima nendes asjades, kus ta on tugev ja noh, üks tugevus on ikkagi see otsene majanduslik mõju. Jah, ja siis me jõuame selleni, kus 27 riiki peavad jälle kokku leppima. Nii et noh, ma muidugi tahaksin loota, et nüüd selles olukorras, kus me oleme täna, ei võta enam
nende uute piirangutega, konkreetsete piirangute kehtestamine 3 kuud aega, nii nagu me nägime siin vähem kui 1,5 aastat tagasi, kui esmased sanktsioonid Valgevene osas kehtestati. Ja ei maksa muidugi kõige selle juures olla naiivne ka Venema suhtes. On selge, et Venema on selles mängus osaline, ilma Venema toeta Lukashenko ei teeks sellist asja. Seda me oleme väga selgelt näinud näiteks ÜRO julguleku nõukogus, kus Venema blokeerib kõik algatused, mis kuidagigi Valgevenet kritiseerivad või Lukashenkot. Nii et rääkimata nendega viimaste päevade avalikest sõnavõttudest, eks ole, siis Vene välisministeeriumi poolt, kus ironiseeritakse ja ülbitsetakse lääne maailmaga. Nii et seda kõike tuleb võtta arvesse ja siis tegutseda. Nii et neid nii-öelda jooni, mis moodi tegutseda, neid on paralleelselt mitu, aga selleks on vaja head plaani ja muidugi ka selle täideviimist, mida Euroopa puhul praktiliselt peab vedama välisteenistus koos siis teiste komissioni arudega. No Lukashenko samas ka ähvardas ikkagi Euroopat mingil määral sellega, et üks Venema poolsed gaasitorusid kulgeb läbi Valgevene territooriumi. Jaa, aga me kõik teame, et Valgevene gaasi ei tooda, on ju. Et sealt torust tuleb Vene gaas. Ta saab seda juttu ajada ainult seetõttu, et Venema on tal selle juttu heaks kiitnud. Samas paralleelselt Venema tahab ju kiiresti, et läheks käiku Nord Stream 2 täismahus, eks ole. Nii et eks see tuleb vaadatagi selliste konfliktide ja probleemide puhul alati ka veel nagu laiemat pilti. Ja laiem pilt täna on siin, et Lukashenko võib seda rääkida. Mingi hetk see juhe võib-olla pannaksegi kinni, kui Venema ja Valgevene ise selles kokku leppivad, aga see paralleelselt tegelikult tähendab seda, et see Nord Stream 2 siis puht nii-öelda praktilistel põhjustel peab täisvõimsusega tööle saama, muidu jääb Euroopal gaasist puudu. Nii et ma arvan, et see on üks osa sellest mängust. Enne siia tulekut sirvisin natuke Euroopa Parlamendi kodulehte ja Wikipedia, et siis mõtlesin uurida, Euroopa Parlament teadu pärast annab välja Sahorovi nimelist auhind, mida see aasta pälvis Aleksei Navalni. Mõtlesin uurida, palju neid laureaate on varem olnud meie nii-öelda idapartnerluse riikidest ja nad torkab silma, et ikkagi üks jagu on olnud nii Venemalt kui ka Valgevenest või siis Ukrainast on olnud Oleksinsov. Mida see peegeldab ja kas on lootust, et kunagi Sahorovi auhinda pälvib vähem valgevenelasi ja venelasi? See peegeldab muidugi seda, mis on ka loomulik, et enne kõike Euroopa Liit tunneb muret oma vahetu naabruse pärast. Teiseks ka, kui vaatame preemia, eks ole nime, Sahorovi preemia, see tegelikult ju tuleneb ka lähiajaloost, et kogu selle siis endise Nõukogude Liidu alade nii-öelda demokratiseerimise eest võitleja nimest, mis tähendab seda, et jah, et see tähelepanu, mis on loogiline, on enne kõike meie naabrusel ja kahjuks tõepoolest naabruses juhtub kogu aeg inimõiguste rikkumisega halbu asju. Positiivse noodiga seda lauset lõpetades, siis ma vastan küsimuse teise poolele, et jah, muidugi ma loodan, et ühel päeval saab ka näiteks Valgevenest normaalne demokraatlik riik. Jah, see ei juhtu homme, aga see ei tähenda seda, et peaks kuidagi nagu lootust kaotama, sest kui geograafiat vaadata, siis Valgevene põhimõtteliselt geograafiliselt asub Euroopa keskel, on ju kui lähtuda sellest, et Euroopa lõpeb uurelitega. Paraku ikkagi reaalsus on hoopis vastupidene, et kui me vaatame neid varasemaid laureaate, siis üks neist on olnud näiteks memoriaale ühing Venemal, mida tänava eile laekus alles uudis, et Vene justiitsministeerium üritab hoopis kinni panna. Nii et tegelik olukord on nagu ta on. Jah, aga kõik sõltubki, kui pikka ajaloolist perspektiivi vaadatakse ole. Kui me võtame selle, mis toimus nii-öelda Nõukogude Liidu aladel, endise Nõukogude Liidu aladel aastal näiteks 1980 ehk 40 aastat tagasi ja mis on seal praegu, siis võib öelda, et selle aja jooksul on siiski terve rida riike, kes nii-öelda on saanud demokraatlikeks, on saanud vabadeks. See kõik võtab aega. Ma saan aru, me oleme kõik kärsitud ja tahaks, et kõik juhtuks juba eile. Aga midagi ei ole teha, ajaloolised protsessid, eriti kui sul on erinevaid suuri mõjuvälju ja huvitatud, tihti võtavad aega. Praegu Ukraina pärast on ju käinud tegelikult selline võitlus ju päris pikka aega, eks ole, et Venema ühelt poolt, kes kindlasti tahab hoida Ukrainat oma mõjusfääris, teisalt suur osa Ukraina inimesi ise tahaks tegelikult liikuda pigem nagu lääne suunas. Ega siis Valgevene need demonstratsioonid, kus hoolimata peksmisest, ähvardamisest, ka kohati tapmisest inimesed ikkagi tulid välja ja tulevad välja, eks ole. Et selles mõttes
noh, kui me vaatame ka ajalugega, siis diktatuurid ju peamiselt kukuvad ikka seesmise pinge tõttu, seesmise nii-öelda ülestõusu tõttu. Aga see kõik ei juhtu üleöö, eks ole, et need pinged kogunevad nagu ajas. Ka need diktatuurirežiimide juhid, kes seal täna on, need ei ole igavesed, eks ole. Noh, juba see on nagu, ma arvan, emotsionaalselt probleem, et Lukašenko näiteks, kui ta vähegi üldse veel millestki aru saab, et siis ta annab endale aru, et temal endal tegelikult Valgevenes tulevikku ei ole, et see võitlus, mida ta seal peab, on paljuski ka tema enda julgeoleku pärast. Et noh, et kui keegi pärast kõike seda, mida ta on Valgevene inimestele teinud, kujutaks ette, et näiteks kui tal võetaks amet käest ära või ta noh, ise peaks loobuma, mida ta muidugi ei tee, no tegelikult temal ei ole tulevikku Valgevenes, ta peab riigist lahkuma. Rostovi all Janukovitši naabriks. No, jah, lähebki kuhugi, aga noh, see tähendabki seda, et ütleme selliste ennast nurka mänginud diktaatorite puhul on tegelikult olukord see, et noh, nende isiklik tulevik ja isiklik julgulek ellujäämine sõna otseses mõttes on ka osa sellest agendast, mida nad ajavad. Aga kas me saame olla kindlad, et ikkagi mitte ükski näiteks Euroopa riik ei paku talle üks päev võimalust riiki tulla või tema lähikonnale riiki tulla või siis rahasid hoida, nagu ikka on juhtunud? No, ma usun, et me kõik teame, et nagu kahjuks on selline ütlemine, et ära iial ütle iial on. Et muidugi kunagi lõplikult ei saa ju midagi välistada, aga noh, kui ma võtan tänase seisu ja meil on ikkagi olemas nagu Euroopa Liit, mida seesmiselt ühendavad teatud põhiväärtused, noh, siis ma siiski, kui Euroopa Liit on jätkuvalt selline nagu täna, siis ma selle olukorra välistaksin. Kui tekib olukord, et mingisugune riik X tänasest Euroopa Liidust nagu hakkab diktaatorid kuidagi uuesti heldelt nagu vastu võtma, noh, siis esiteks Euroopa Liit enam ei ole selline, siis on pidanud toimuma mingi suurem muudatus, noh, või siis see riik põhimõtteliselt on lahkumas sellest liidust või on juba lahkunud. Kui Euroopa Liidu sees on riike, kus ütleme sisepoliitiline protsess Ida-Euroopa riike täpsustagem on olnud no, mõneti vastupidine sellele, mida võib-olla meie siin oleme õigeks pidanud ja eeldanud. Probleemid sisedemokraatiaga, olgu abordiseadus Poolas ja nii edasi. Samas selle sama Poolaga ilmselt see aborditeema on praegu mingil määral teise plaanile jaamas. Tänu sellele, mis Poola idapiiril toimub. Ma siin oli mitu küsimus. Kõigepealt, mis Poolat puudutab, siis ma arvan, et see ei jää tagaplaanile. Et ütleme, kogu see õigusriigi temaatika, noh, see on ju olemas, eks ole, ja see on väga põhimõtteline, kui ikkagi ühe liikmesriigi kohus ütleb, et tegelikult Euroopa õigus ei ole ülimuslik riigisisese õiguse ees. Et see on kogu Euroopa Liitu jaoks ikkagi väga selline noh, probleemne, kuna lähtekoht ju selleks, et Euroopa ühisturg saaks toimida ja paljud muud asjad on see, et on Euroopa Liidu õigus, mida liikmesriigid on võtnud kohustuseks järgida, kui nad on otsustanud Euroopa Liiduga liituda. Et tänu sellele ju ka palju muud üldse saab toimida. Nii et ei, et see diskussioon ei kao täna selle probleemi varju, et noh, need on siiski kaks eraldi asja. Et noh, see julgeoleku probleem on väga tõsine. Ma loodan, et siin kõik liikmesriigid saavad aru, et noh, Poolad selles mõttes tuleb hoolimata sellest, et on erimeelsused või ka tõsised erimeelsused selle õigusriigi teemal. Et noh, et need asjad ikkagi hoitakse nagu lahus. Noh, abordi teema on veel ütlesjatud kolmas dimensioon, mis puudutab ka, ütleme, selliseid inimlikke väärtusi ja ka see, no, alles siin mõni päev tagasi, eks ole, nukralt tähistati ühe aasta möödumist, eks ole, nende piirangute seadmisest Poolas. Ja noh, ega seda ju üldiselt Euroopas keegi hea sõnaga kuidagi ei meenuta või sellest ei räägi hea sõnaga. Et see on nagu üks pool. Mis puudutab seda, et kas võib olla valitsusi, kes noh, lihtsalt hakkavad ka selliseid välispoliitilisi asju, et noh, kutsuma mingit diktaatorit nii-öelda omale külla ja tema vara hoidma ja nii edasi. No see ei ole täna ka õiguslikult selles mõttes võimalik vähemalt, mis vara puudutab, et kui on ikkagi Euroopa Liit kehtestanud isiklikud sanktsioonid kellegi vastu, no siis üheski Euroopa riigis ei saada oma vara kasutada, kui teil seda peaks seal olema. Nii et noh, see oleks jälle ikkagi otseselt nii-öelda õiguslik rikkumine rääkimata poliitilisest probleemist. Ja noh, kui vaadata praegu neid paari riiki, keda sa nimetasid, Poolat või Ungarit, noh siis tegelikult olulistes välispoliitilistes asjades ei ole ju siiani probleemi olnud, sest on need sanktsioonid Venema suhtes, on need sanktsioonid selle sama Valgevene suhtes, siis need otsused on ju tehtud konsensuslikult, mis tähendab, et kõik 27 riiki on olnud nõus, sealhulgas ka Ungari ja Poola ja kes iganes. Et noh, pigem need vaidlused täna ja probleemid, mis on kerkinud, noh, puudutavad sellist Euroopa Liidu siseelu ja Euroopa Liidu nii-öelda siseseid väärtusruumi asju, et seni see ei ole
suures plaanis või olulistes asjades välispoliitikasse õnneks siiski veel nagu üle kandunud. Meie aeg hakkab vaikselt otsa saama, kuigi nendel teemadel võiks väga pikalt rääkida. Lõpetuseks selline mõneti ajaloolise hõnguga küsimus. Et tänavu tähistasime 30 aasta möödumist Eesti taasiseseisvumisest. Sina aastal 1991 olid siis? No olin 16 ja 17. 16 koolipois olid, kooli lõpetasid. Ja töötasin juba Eesti Raadio välissuhete toimetuses. Selge, parandame. Koolipois ja ajakirjani, algaja ajakirjani olid siis. Mis pilguga sa toona vaatasid Euroopa ühendust ja Euroopa tulevikku ja kujutasid Eesti kohta selles ühenduses või selles Euroopa maailmas? No ma arvan, et 91. aastal ma ei julgenud veel nagu nii suurelt kujutada. 91. aastal oli kujutus see, et eks ole midagi tuleb, noh, kuna see enne augustit juba eks oli selge, et kõik need protsessid, mis kogu tollas Nõukogude Liidus olid, et need on ikkagi kõvasti käärivad, eks ole juba viimaste aastate jooksul tollal oli toimunud ju ka vägivaldseid asju Kaukaasias näiteks. Noh, Riias ja Vilnius. Riias ka, eks ole, ja nii et selles mõttes, noh, see oli kõik oli nagu tohutult ebakindel. Mul oli jah ka siis väga suur huvi juba ühiskonnas toimuma vastu ja ma lugesin kõik ajalehed, mis ilmusid kaanest kaaneni läbi. Aga noh, tollal ma arvan, et selline ettekujutuse maksimum oli see, et äkki tõesti tuleb lagunemine. Noh, aastal teine pool ju seda kinnitaski, eks ole, 1991. Ja noh, juhtub selline asi, mis ikkagi oli ime, et Eesti saab iseseisvuse tagasi. Noh, see, et ta võiks siis juba mõne aasta pärast olla ka seal Euroopa Liidus või noh, rääkimata NATO-st, eks ole. Noh, mina isiklikult 91 nagu noore inimesena seda küll nii julgelt ette ei kujutanud. Jah, see tunnetus tekkis võib-olla suhteliselt ruttu ikkagi mõne aastaga, et nüüd me oleme juba iseseisev riik, eks ole jälle. Ja et noh, äkki ongi mingisugune variant, kui need kõnelused hakkasid, eks ole, ja juba siin kõik meie tollased liidrid tähtsalt kohtusid kõigi nende lääneriikide omadega ja NATO ja Euroopa Liidu tollaste juhtidega, et noh, siis ta tekkis see aja jooksul, miks mitte, aga noh, 91 kindlasti nii julget mõtet veel ei olnud. Noh, aga selle loo moraal on vist ikka see, et isegi kui hetkel momendis ei tundu miski stsenaarium realistlik, siis unistada ikka tuleb ja tuleb samas ka tegutseda. No nii on jah, et noh, ma arvan, et ka see 30 aastat jälle iseseisvat ja iseseisvuse taastanud Eesti riiki, noh, on näidanud seda, et ühelt poolt nagu oma enda tegevusega on võimalik, ma ei tea, kaljusid nihutada, kui siin suureliselt öelda. Ja noh, teisalt ka ikkagi maailmas võivad mingid protsessid käia väga kiiresti, mõjutavad ka meid siin. Nii et me olemegi jõudnud tegelikult selle oma jutu algusesse tagasi, mis tõttu ka ongi oluline see, et Eesti, arvestades seda, mis on meie ajalugu, arvestades seda, kus me geopoliitiliselt asume, noh, kõik see, mis toimub meie ümber, on äärmiselt oluline, me peame seda mõistma, me peame püüdma mingisuguseid trende ette näha ja muidugi ka ikkagi tegutsema koos. Euroopa Liit, NATO on siiski meie loomulik keskkond, mingit paremat plaani meil ei ole ja ma väidan, ei tule nii kaua, kui need organisatsioonid eksisteerivad ja noh, sellele me peame keskenduma, et nii-öelda tugev koostöö, tugev liit meiega enam vähem samu väärtusi järgivate riikidega noh, on meie veelkord ajalugu ja geopoliitilist asendit arvestades ikka elulise tähtsusega. Siin kohal võikski täna lõpetada. Aitäh, Urmas Paet, saatesse tulemast. Head vaatajad, vaatasite vestlussaadet Euroopa jutud. Minu nimi on Ivan Lavrentjev. Suur tänu ja uute kohtumistele. Aitüma, nägemis!